Haimena ze kelum, I Awang Riame ne nemai, ncheukeu zie 16, tingkum 2024, ntakmai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Nagaland gene YouTubers mina hangkat pe gu YouTube channel ge kedeirei nsa paulia ze bambe peu, pe zi CL Cheng ne pe gu YouTube channel ge sampeling makbe paulia beibe ziegene Nagaland policeme chî lu ze aia sampeling makbe tingtie gu leibe chî lu ze pe peireige case kai gai de lei ze kacheu lei. Nagaland policeme ne sa ze YouTuber CL Cheng ne pe gu YouTube channel ge sampeling makbe tingtie nda tat tibe gu pauliabe chai sui ze Indiaram gu hingde sie lui gene pe peireige action lu gu lei ze kacheu lei ze sa lei. Zaine North East State Assam New Bongaigaon District ge Railway Protection Force sipaime ne Bangladesh kau mpuimi henapoine mina hangna ze nripat kai de lei ze kacheu de lei. Mansa pau gaibe chai sui ze chi Bangladesh kau mpuimi henapoine mina hangna du ze Bangladesh kedei Dhaka gene Indiaram Assam New Bongaigaon District ge nîm lu ze teiwang kau lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam Lakhimpur District ge police sipai mpeu mina hangkat pe gu gari poine bike accident tewbe gene hezam ze reheuki ge pechu kateleume ne pakringbe nri pelak ti ze chai di lei ze sa lei. Zaine North East State Arunachal Pradesh Tirap District ge Assam Rifles sipaime ramme ne anui Nagame gu NSCN-IM sipai mina hangna ze nîm de lei ze kacheu de lei. Penai dagene mobile phone zaine gimi poine pistol du nîmpat zai penai ze Tirap District Khonsa Town ge kecharangkâng kedung tewbe tâtewbe ge kakezau kau lei ze sa lei. Zaine chuna North East State bam kecham cham ge tingruibe ze Indiaram ge ting yi ra zai sia ra hangge pie ze ning katinggeume IMDme ne sa ze ruindu hang gu lei ze kacheu lei. IMDme ne sa ze Sub Himalayan, West Bengal, Sikkim, Assam, Meghalaya, Arunachal Pradesh, Nagaland, Manipur, Mizoram zaine Tripura ge namai lut tat hangbe hezie mengeu ne lungge tingrui nchi sang ze ruindu hang gu lei ze kacheu de lei. Meghalaya ge ncheukeu hezie 19 riak kechangbe ruindu hang gu zaine Assam ge ncheukeu hezie 17 gene 19 riak kechangbe ruindu hang gu lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur, Jiribam District ge pekage Chief Minister N Biren Singh gu kereime security sipaime je lang gai bei ze hênamkia sipaime ramme ne mpuiki gene nggi beibe ziegene Manipur gu Chief Minister N Biren Singh chuna kakleube patbe bam Jiribam District ge tebeitew tat ra hangge kamkeu gaibe ze tew nsau dai ni lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Jiribam District Jakuradhor Kulo ge bomb puakpatbe ziegene Manipur Police sipaime bau benai Central Security Forces sipaime ne hero lu ze kelak kelak tat ro ze peu ze operation tew lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Manipur ge anui Nagame bambe bam Kamjong District ge Myanmar kedei gene Myanmar kedeime mina 5500 riâ gume gut ze nseukuame je penui dei Myanmar langtuâ dai nde ra hangge kie ze Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ze anui Nagame gu pebau CSOme ne memorandum samrau lu ze peichang gai lei ze kacheu lei. Zaine North East State ge Nagaland benai Manipur kaktat kahelakbe gari mpuiki ge kaha pekak ge siadibe ze teleumi wang dai lu ze chuna â gari ramme tenrui dai dau dui de lei ze Nagaland Kohima District gu Deputy Commissioner Kumar Ramnikant IAS ne sa lei. Zaine Nagaland, Eastern Nagaland ge besuitewme Eastern Nagaland Legislators Union, ENLUme ne tettibe rimai ge sa ze chuna Eastern Nagaland ge bamme hangge Frontier Nagaland Territory, FNT ngauribe ze Eastern Nagaland ge pebau dilangme Eastern Nagaland People's Organisation, ENPOme ne Indiaram gu Ministry of Home Affairs, MHAme ne Memorandum of Settlement, MOS peichang gaibe ze pie ze kia makbe ziegene lei ze kacheu de lei. Zaine IMDme ne sa ze North East State Manipur, Tamenglong District ge wang rabe ncheukeu zie 18 mai dezaine tingrui nchi sang ze ruileu gu lei ze kacheu lei. Zai Chandigarh Narayanpur District ge ’nzenai ’ncheukeu zie 15 kam mai ge Indiaram gu sipaime ne Naxalite hênamkia sipaime mina hang desetme je operation tewbe gene kapchat ni lei ze acheu lei. Zai Indiaram gu sipaime mina hangkat du chige operation tewbe ze gimi kahekapbe gene kahezam de lei ze kacheu lei. Zai South Africa kedei ge henaikum besuitewbepeu President hangge kakelangbe ge African National Congress lam gene Cyril Ramaphosa je South Africa kedei gu President hangge kelang gai kakdai de lei ze kacheu lei. Zaine Delhi gu court heturambe ki ne Sunita Kejriwal je Delhi gu court heturambe ki ge pe napeu Arvind Kejriwal peireige samram keu ze ’ngkingkeube gu videos ramme kecham-cham platform Facebook, X zaine Instagram, YouTube gene luton de ra hangge rang gai lei ze kacheu de lei. Zai ’nzenai kam mai ge Uttarakhand State ge tempo gari ziemmename mina hangkai ze kechumme je pungbe hekaube bam siabe ge sukaibe gene hang 14me chai di lei ze kacheu lei. Aigene nemai ’ncheukeu zie 16 tingkum 2024 ’ntak mai hegî kedeirei ’nsa paube za loi gai de lei.